Terima kasih perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة خصوصا لروح صاحب الملائكة العارف بالله الإمام قطب مولانا محمد رشاد بن عبد الله بن أبي بكر البنجاري وأصوله وفروعه وجميع مشايخه وتلامذته من انتسب إليه حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. رب العالمين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرم بني آدم واصطفى منهم العلماء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Dalam kesempatan yang penuh barakah ini kita bersama-sama bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebahagian daripada manaqib wali, seorang wali yang sangat agung yang namanya sangat masyhur di benua kita maupun di negara kita Indonesia maupun ke mancanegara. Nama beliau dikenal, beliaulah Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari yang masyhur dengan laqab atau gelar beliau Datuk Kalampayan. Beliau terlahir dari sepasang manusia yang soleh dan solihah. Abah beliau bernama Abdullah, mama beliau bernama Aminah. Kedua-duanya adalah orang yang soleh, solihah. Abah Sidin orang yang soleh, mama Sidin orang yang solihah. Seorang anak akan bisa menjadi soleh di antara faktor yang mempengaruhi kesalihan anak tersebut adalah berasal daripada kesalihan mama abahnya. Kalau mama abahnya orang baik, kemungkinan besar anak itu akan jadi orang baik. Tapi sebaliknya, apabila mama abahnya orang kada baik, kemungkinan besar anak itu pun jadi kada baik. Kemungkinan besar. Walaupun pada realitanya, kenyataannya, kita pun bisa menemukan ada orang mama abahnya kada baik tapi anaknya baik. Ada aja kita menemukan, cuman jerulun tadi kebanyakan bila mama abahnya kada baik, maka anaknya pun biasanya kada baik juga. Nah, termasuk apabila kita hendak menyusuakan anak kita lawan orang lain, itu kita wajib memperhatikan siapa wanita yang akan menyusui anak kita.
Kenapa? Sebab karena anak kita itu sedikit demi sedikit kelakuannya akan terpengaruh dengan nang menyusuinya. Nah, makanya kita hati-hati waktu kita nih misalnya kada sempat menyusui anak kita, ataukah misalnya kita nih susu kada mau bebanyu, kita susuakan lawan orang lain. Orang lain menyusui anak kita, maka jadi anak sidin, itulah juga anak susuan sidin, jadi mahram hukumnya. Sebagaimana Rasulullah disusui oleh Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Perhatikan siapa nampacang menyusui anak kita tersebut, karena ini akan menjadi pengaruh yang sangat besar bagi anak kita. Abahnya Datuk Kalampayan, Syekh Abdullah, mamanya Syekhah Aminah, orang yang soleh solehah, yang kemudian Allah anugerahkan anak menjadi anak soleh. Luar biasa. Ketika suatu malam beliau memperdapati di Lailatul Qadar, bulan suci Ramadan, orang tua Datuk Kalampayan memperdapati malam mulia tersebut. Maka tidak ada doa yang dipanjatkan oleh beliau kecuali beliau meminta kepada Allah agar menjadikan anaknya menjadi orang yang alim lagi zahid. Alim berpengetahuan agama, zahid artinya tidak cinta dunia. Alim tapi kada zahid bermasalah. Alim tahu ilmu agama tapi kada zuhud bermasalah. Kenapa bermasalah? Karena cinta dunia ini nama ulahnya celaka. Nah, sehingga mamanya Datuk Kalampayan, bahkan Datuk Kalampayan pun kainanya mendoakan anak-anaknya, cucu-cucunya didoakan supaya jadi orang alim, zahid, berilmu, benci dengan dunia. Faktor yang paling utama mempengaruhi celakanya seseorang itu hubbud dunia. Sampai Rasulullah itu sudah menyebut belak-belakan dalam hadis beliau, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia itu adalah kapalanya berataan maksiat. Semuaan maksiat dikapalai oleh hubbud dunya, cinta lawan dunia. Nah, makanya kita ini hidup bagaimana menghilangkan cinta dunia dari dalam hati kita. Apa arti orang kada cinta lawan dunia? Harus hidup susah lah, kada. Harus hidup kada berduit lah, kada. Berapa banyak orang hidup kada berduit tapi cinta dunianya luar biasa. Berapa banyak orangnya rumah artinya buruk pada orang tapi cinta dunianya luar biasa. Berapa banyak orang sugih nang duitnya banyak, mobilnya mewah tapi kada cinta dunia. Jadi ukuran cinta dunia bukan diukur dengan zahir materi yang kita dapat. Tapi cinta dunia itu letaknya di dalam hati. Benci dengan dunia letaknya di dalam hati. Nah, oleh karenanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau selalu memanjatkan doa kepada Allah, Allahumma nzi' min qalbi hubbad dunya. Ya Allah, cabutkan dari dalam hati ulun cinta lawan dunia. Syekh Abdul Qadir Jilani itu sugih, rumahnya mewah, pembantunya banyak, hartanya berlimpah ruah, tapi sedikit pun kada ada cinta lawan dunia. Karena sudah dicabut oleh Allah rasa cinta lawan dunianya. Banyak habaib-habaib kita sugih, ulama-ulama kita sugih, tapi sedikit pun mereka tidak pernah cinta kepada dunia. Sedikit pun kada ada pernah cinta lawan dunia. Nah, inilah doa yang sangat luar biasa yang diberikan oleh orang tua Datuk Kalampayan kepada beliau.
mendoakan agar anak tersebut jadi orang yang berpengetahuan agama serta benci terhadap dunia. Lahirlah Datuk Kalampayan di sebuah kampung yang bernama Lok Gabang, Kecamatan Astambul, Martapura. Dari sejak beliau dilahirkan, beliau sudah kelihatan ada tanda atau ciri-ciri berbeda dengan anak-anak yang lain. Kepintarannya, kesolehannya, akhlaknya lain daripada kakanak lain. Kakanak-kakanak lain mungkin ada yang lagi halus kada tapi tahu di akhlak. Tapi Datuk Kalampayan lagi halus sudah mengerti masalah akhlak, masalah adab. Ini mungkin karena faktor beliau terlahir di lingkungan orang soleh, sehingga diri beliau itu sudah ditempa mulai sejak halus sampai beliau kemudian jadi orang hebat, selalu mengedepankan adab dan akhlak karena berkat ditempa oleh mama abahnya dengan didikan agama dan adab. Nah, maka ini kewajiban kita sebagai kuitan. Dalam riwayat Sayyidah Aisyah disebut oleh baginda Nabi SAW, haqqul waladi ala walidihi thalath. Tuntutan anak kepada kuitannya itu ada 3. Ayyuhsina ismahu, membagusakan ngaran anak. Cari nama anak yang baik, sekira-kira jadi doa. Mencari anak itu bagusnya betakon lawan tuan guru, jangan betakon lawan Google. Karena Google banyak maulah ngaran-ngaran yang kisahnya islami tapi ternyata belum tentu maknanya sesuai. Bisa kayak itu Pian. Hanya hati-hati, ambil ngaran di Google itu ya pina naksir misalnya, bawa ke tuan guru. Guru ini kira-kira bujurlah artinya nang kayak ini. Kalau ku mengaradau bener mengaradau tuh. Itu hati-hati Pian. Kita bermobil aja bisa sasatakannya aja. Hendak kesulingan ya, jalan mana-mananya mah hantasakan. Bisa dilayawakannya ke jalan hantasan yang ada tambus mobil. Hanya hati-hati juga tak. Wa yuhsina murdi'ahu. Kewajiban kedua, membagusakan susuannya. Nang menyusui. Badab, bahan baku susunya halal. Artinya nang dimakan si bibini ini halal. Lalu jadi banyu susu, disusuakan ke anak, itu halal. Yang terakhir, ini paling berat. Wa yuhsina adabahu, membagusakan adab, malajari adab lawan si anak. Anak kita tuh dilajari adab. Kalau kada dilajari adab mana mungkin bisa. Dilajarinya lawan orang Tuhan nang kayak ini, lawan kuitan nang kayak ini, lawan paguruan nang kayak ini, lawan habaib nang kayak ini, lawan ulama kayak ini. Itu kuitannya melajari. Makanya lihat ya, anak-anak bahari itu lebih beradab daripada anak-anak sekarang. Kenapa? Orang bahari itu pendidikannya tegas. Sekali jakuitan tuh mencilingi mata, anai kan. Wayah ini cilingi mata, tatingnya parap ya. Nah, ini kan kanakan wayah ini. Karena inya kayaknya lebih pintar daripada kuitannya wayah ini. Ini nengalihnya. Nah, makanya terus kita mengajarkan adab. Jangan kada tega lawan anak. Jangan kada tega. Aku kada purun jer menagur inya terlalu karas. Gara-gara pian kada purun itu pian menyesal di kemudian hari. Coba tagur anak itu. Inya hendak menggawe apa? Karasi. Karas bukan berarti kada sayang. Tegas bukan berarti kada sayang. Justru kita menasehati itu tanda kita sayang. Dan kita perlu memahamkan kepada anak kita bahwa nasihat itu tanda kita cinta. Bukan tanda kita mengekang hendak mau yuhinya, kada. Itu kita fahamkan. Jadi kuitan lawan anak tuh. Bahwa aku memadahi ikam supaya ikam selamat. Kayak itu. Ini kada bila sudah padahi pang jar dang sanak memadahi. Padahi pang anak ikam tuh nah. Lawan orang terlalu benar.
Padahi pang anak ikam tuh kalakuan kayak itu dirubah-rubah. Ikam siapa aja? Anak-anak kok. Aku juga yang menyandangnya. Kada juga ikam nusupannya. Han, bagusnya orang memadahi kayak itu menjawab. Aku jaga ada tapi purun madahi anak. Asal nang beri maras inya. Gara-gara itu anak itu merajalela kelakuannya. Tegas saja. Lihat guru-guru bahari di sekolahan itu patah mistar madahi anak murid. Ada apa-apa Justru gara-gara patah mistar itu nang dihambat ini jadi orang baik kemudian hari. Kenapa? Karena ada yang ditakutinya. Aku takutan lawan guru si anu tuh. Aku harus belajar baik. Aku harus dapat nilai yang baik. Aku takutan dihambat sidin pulang. Karena ada yang ditakuti. Kenapa kakanakan wahini pinanya pina model kayak kesahwani? Karena yang ditakuti gak ada lagi. Bahkan ampun maaf, banyak orang-orang yang tidak takut siapa-siapa. Kenapa di Korea Utara korupsi itu jarang? Karena mereka takut hukumannya berat. Kenapa di daerah lain orang korupsi itu takutan? Karena takutan tadi ada hukuman berat di depannya. Kalau kita bang, kujihingan. Sudah tangkap orang korupsi, dadah-dadah di TV pulang kujihing-kujihing. Himuh pulang kisahnya nih. Muha. Han. Nah, itu bang, kenapa maka bisa kayak itu? Karena tidak ada yang ditakuti. Nah kaca kita tuh tegas saja loh. Anak kada usah ada purun. Berarti mamanya Habib Ali itu tegas sidin pun anak. Ali, ikam anak siapa? Ulun anak pian mah lain sidin. Ikam kada kuakui anak sebelum ikam berdapat lawan Rasulullah. Behimat Habib Ali. Mencari di mana supaya kawat tamu Nabi. Alhamdulillah tamimpi lawan Rasulullah. Datang lawan mamanya. Ali sudah tamimpi lawan Rasulullah. Siapa nyuruh ikam bermimpi? Mama nyuruh ikam berdapat beikung lawan Rasulullah. Kan ada mama nyuruh ikam bermimpi. Ayo cari sampai ikam tatamu lawan Rasulullah. Behimat Habib Ali menautkan rasa cintanya kepada Nabi. Akhirnya beliau pun bisa berdapat Nabi beikung. Ini baru anak mama. Karena bisa berdapat Nabi. Sekilas kita melihat itu tega mamanya lawan anak, kejam mamanya lawan anak, harus dapat ini hanya diakui anak modelnya tuh. Padahal kada berkat itu anaknya sukses bisa berdapat dengan Nabi Muhammad. Ayo kesuksesan apa nanti kehendaki lagi? Mun sudah berdapat lawan Nabi, dunia tuh dalam genggaman tangan. Itu, dan kita kan kada lawan anak, maras inya kada purun aku. Akhirnya anak kita ya kakak itu tuh pak. Gara-gara kitanya yang lama lawan anak. Akhirnya sudah inya gonol, tapangaruh lawan kawan, harus seorang dijejaknya. Bayi sudah inya macal, nakal, awak dijejaknya. Apa dulu abut? Tapi pinta banyu ke situ kamare. 5 tajau kumpulannya udah mau berubah juga anak belum. Sudah wani dah anak macam-macam. Menangis garung-garung hari-hari. Aku jaga tahu aja bahari ku picik di hidung lagi halus ku mati daripada nak aku sakit hati nak kene jaga tahu. Gara-garanya apa? Seorang juga tak lalu memanjakan lawan anak. Makanya itu tegas-tegas saja jadi kuitan itu. Nah ini yuhsina adabahu, bagusakan adabnya si anak. Sekira-kira anak kita itu menjadi orang yang beradab. Hidup ini lamun kada beadab itu disebut oleh pepatah Arab laisal jamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Tidaklah nang dingarani bungas itu dengan pakaian-pakaian nang harat. Bungas tuh kada dibalut dengan pakaian harat. Tapi innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Namanya bungas itu bungas ilmu, bungas adab. Nang harat maulah orang bungas itu karena inya beilmu, karena inya beadab. Bukan dibalut dengan pakaian mewah, pakaian harat. Walaisal yatimu man mata waliduhu innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Bukanlah orang nang dingarani anak yatim itu nang kada bauma kada baabah. Tapi ngarannya orang yatim nang kada ba ilmu kada ba adab. Itu orang yatim sebujurnya.
Oke, orang menyambat di kampung, orang kada abah, kada oma itu anak yatim, bujur. Tapi ada yang lebih yatim daripada itu. Siapa yang lebih yatim daripada orang nang kada oma, kada abah? Orang nang kada ilmu, kada adab. Bahasanya bungol kada tahu dibasa. Itu tak, kada ilmu bungol karena kada adab, kada tahu dibasa. Nah itu orang yatim sebujur-bujurnya yatim ya gitu tak. Naudzubillah min dzalik. Makanya kita belajar hidup ini supaya beradab. Nah, datu kalampayan kelihatan berbeda dengan anak yang lain. Maka ketika umur 7 tahun beliau pun dibawa oleh raja. Zaman itu kalau tidak khilaf Sultan Tamjidillah. Nah, memimpin kerajaan Banjar pada zaman itu Sultan Tamjidillah. Umur 7 tahun datu kalampayan, pas raja berjalan kalok gabang, melihat ada kakanak pina bagus benar, pina lain pada nang lain, diparaki oleh raja. Ikam ja raja hakon la umpat aku ke karaton, bediam lawan aku di karaton. Jadi jar abahnya datu menyahute, mun nyapian hendak membawa bawa, kami ikhlas saja, artinya berpisah lawan anak asal anak kami dilajari di sana. Karena di keraton itu disediakan guru-gurunya, guru yang melajari macam-macam itu tiap hari ada di keraton, namanya keraton kerajaan. Bawa jar mama abahnya, kami ikhlas aja berpisah lawan anak asal anak kami paham ilmu agama di situ. Ada itu tak akhlak abahnya datu kalampayan. Bagusnya sidin di kita kon lagi nyekolahkan anak ke pondok, aku ya nambah pisah wan anak ini nggak ada sanggup. Ya itu tak pian berpisah wan anak tuh sakit hatinya paling lawas sebulan, paling lawas sebulan. Ibahnya kan nyamanan ya lagi nyaman juga lah ya, anak ada di rumah nih jar sakahandak awak dua lagi bini bau bukahan di rumah nang mawar dia lagi napa nyamannya sebulan ya sakit hati narasa kehilangan anak kadeda. Karena ujung-ujungnya nyaman aja lagi, terbiasa. Awal-awal terpaksa, lama-lama terbiasa. Itu. Udah jabahnya datuk bawa aja sudah. Bawa. Akhirnya dibawa ke keraton. Dididik datuk kalampayan tuh, dilajari ilmu macam-macam, ilmu agama dilajari. Terus sidin badiam di keraton aja. Di keraton kerajaan. Sampai umur datu 30 tahun. Mulai umur 7 tahun sampai umur 30 tahun itu di keraton berdiam. Berarti 23 tahun datu itu berdiam di keraton. Semuanya difasilitasi oleh kerajaan. Ayo bayangkan biar nyamannya kayak sidin. Ilmu dilajari macam-macam. Nah pas sudah 30 tahun umur beliau, baru beliau diperintah oleh raja berangkat ke tanah suci Mekah guna menunaikan ibadah haji dan mengaji ilmu di sana. Tapi sebelum berangkat ke Mekah dikawinkan dulu. Dikawinkan dengan bini sidin yang pertama namanya Tuan Bajut. Nah, Tuan Bajut ini bini sidin yang paling pertama dikawinkan. Menurut cerita Tuan Bajut batianan, sidin ditinggalkan ke Makkah oleh datuk. Di sini makomnya Tuan Bajut sobar menanti laki nang puluhan tahun kada bulik. Berapa tahun datuk kalampayan di Makkah? Di Makkah 30 tahun, di Madinah 5 tahun. 35. Bayangkan sabarnya Tuan Bajut menghadang laki sidin datang. Bujang anak. Bayangkan 35 tahun terpisah. Dah laki kira binian kita nak sanggup kita. Pesawat 30 tahun ditinggalkan laki. Lain wahana. Lagi zaman wahine. Lagi zaman wahine ini lain kisah sudah. Apalagi awak anom aja ya lah. Awak anom masih umur 35, umur na artinya 36 mah kawah aja mengancang masih. Kawah aja tuh artinya maulah foto profil nang bungas-bungas tuh kawah aja masih. Mbah nang 50 nalirot gin kawah aja juga. Anak bakancang-kancang pakai kamera jahat selesai.
Kira orang umur salawe tahu pada 50. Jangan tertipu di HP itulah sing iya akan aja kita bertemuan di kafe nah di janji jiwa bertemuan sekali bertemuan harau lirot barang buka lagiannya melihat apuk liur. Jangan percaya nanti HP itu kayak aja dulu. Hendak mali lihat tuh bujuran berhadapan kayak itu nah lihat. Kawala ulun melihat pian bakawan datang tak atau bawa walinya sakakali maitihi mencangangi pas kadawan kahandak kada pas mundur binto ini kada sudah terjatuh pang marayu-rayu behimat tasupani ya hendak kada jadi ya udah tahihakan cinta sehidup sama teh. Allahu Akbar. Kawin dulu datuk pas bini batianan tinggalkan ke Makkah 35 tahun semuaan totalnya di Saudi Arabia. Datu waktu di Mekah kada tahu di jalan kecuali jalan tu dua nan tahu jalan ke Masjidil Haram dan jalan ke rumah guru itu aja nan tahu. Sidin kada tahu jalan kemana-mana, kada tahu jalan ke pasar, kada tahu jalan ke gang-gang mana. Yang Sidin tahu jalan ke masjid, jalan ke rumah guru. Itu aja nang tahu. Itu saking apa namanya? Nisbah saking bujur-bujurnya datu mengaji ilmu. Beda dengan kita. Kalau kita tulak ke Mekah setengah bulan itu sudah hafal gang-gang. Per gang hafal. Wih ini gang anu nek sininya biniannya mau ngomong asli nek. Ini gang anu hafal beritaan. Itu kita. Jadi kita nih kada bujur-bujur lah sehingga makom kita kada mungkin sama lawan beliau karena kita jauh levelnya kayak beliau. Beliau tuh bujur-bujur mengaji ilmu. Di antara guru beliau sewaktu di sana Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Inilah orang yang pertama kali menyematkan Al-Banjari kepada beliau. Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Sehingga Al-Banjari itu terkenal mulai zaman itu di Makkatul Mukarramah. Sampai saat ini Al-Banjarinya itu dikenal orang. Yang kedua, guru khusus beliau di bidang rohani, di bidang kebatinan, yaitu Al-Imam Kutubul Aqwan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Ini guru beliau, guru kebatinan Sidin. Guru-guru Sidin yang lain banyak, tapi ini guru spesial urusan batin, Syekh Samman Al-Madani. Kalau dilihat dari umur, tatuha datu kalampayan pada Syekh Samman. Syekh Samman itu lahir 1132. Datu Kalampayan lahir 1122. 10 tahun bedanya. Tuha Datu Kalampayan 10 tahun daripada paguruan Sidin. Tapi Sidin mengambil ilmu kepada Syekh Samman karena mengetahui bagaimana kedudukan ketinggian makom Syekh Samman. Walaupun umurnya tak enam pada seorang. Biarpun umur tak anom pada seorang, tapi ilmu Sidin sasak, ilmu Sidin hibak, nang diambil tuh ilmunya kadang beitihi umurnya lagi. Itu nang dipandang oleh Datu Kalampayan. Jadi guru spesial Sidin, jadi guru rohani Sidin, dan paling banyak mempengaruhi kepribadian Datu Kalampayan, ya Syekh Samman Al-Madani. Itu masya Allah benar. Bahkan kawan-kawan Sidin mengaji nang dari Indonesia maupun yang dari luar Indonesia mengaji kepada Syekh Samman, rata-rata jadi orang hebat, jadi orang sukses. Kayak kita di Kalimantan diwakili oleh Datu Kalampayan. Himbah itu kawan Sidin, kawan waktu belajar di sana dengan Syekh Samman pun sama. Tapi beliau aslinya orang Bugis, tapi meninggalnya di Banjar. Makomnya ada di Banjar, satu wadah, satu kubah dengan Mintu Hasidin, Tuan Bajud dan Tuan Bidur.
yaitu Syekh Abdul Wahab Bugis. Itu kawan, diambil Datu Minanto, asli orang Bugis, meninggalnya di Banjar. Jadi orang hebat. Syekh Abdurrahman Misri, orang Betawi, sampai akhir hayatnya di Betawi, makomnya ada di Betawi. Syekh Abdus Somad Palembang, Abdus Somad orang Palembang, tapi meninggalnya tidak di Palembang. Syekh Abdus Somad meninggalnya di Patani, Thailand, negara Thailand sana. Patani, Thailand. Padang Para, makomnya bandak di Padang Para. Makom Syekh Abdus Somad Palembang, daerah Patani situ, di Thailand. Dan di Patani itu ada kawan Datuk Kalampayan juga suatu mengaji di sana, yaitu Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani, orang Patani situ juga, Patani Thailand. Kawanan sampai jiarahan ke sana. Ulun belum pernah lagi ke Thailand. Mun ka Talan ulun asli kelahiran Talan, Kecamatan Benua Lawas. Tapi kalau Thailand kada pernah. Kada pernah ke Thailand belum. Destinasi yang harus kita jelajah nih, pertama harus ke Tarim, yang kedua ke Mesir, 3 ke Yordan, 4 ke Turki. Di situ sisanya hendak ke Singapura, hendak ke Malaysia. Itu destinasi yang akan kita jalani. Kalau Mekah Madinah kan alhamdulillah ya sudahlah bolak-balik gitu. Tapi ini ke Tarim belum pernah, ke Mesir belum lagi, Turki, Yordan belum, Singapura, Malaysia belum juga. Di Indonesia pun belum keliling. Syaban ini ulun rencana hendak keliling di Palembang sampai ke Aceh. Kalau ke Jawa kan sudah lumayan dikelilingi Bagamatan. Ini hendak ke Palembang. Palembang itu disebut Hadramaut kedua. Kenapa disebut Hadramaut kedua? Karena habaib di sana lebih banyak. Bahkan marga-marga habaib yang tidak ada di Hadramaut itu ada di Palembang. Di Hadramaut sudah habis keturunannya, tapi di Palembang masih ada. Itu bahkan di Palembang tuh ada kampung Al-Munawwar, ada kampung Bahsin, kampung Assegaf, kampung Al-Kab. Kampung-kampungnya aja bengaran marga. Nah di sana habaib kebanyakan. Itu kita hendak berjalan tuh ke tempat-tempatnya itu. Nah kayak itu tuh itu nanti jalani. Ini berjalanan tulakan ke Bali situ tulak. Melihat orang bertilanjangan wara di situ. Itu. Gimana aja tempat orang bertilanjangan banyak ke situan aja kita. Nah itu luput ngarannya. Duit habis awak lapah dosa banyak. Dan mun seorang tolak kabaik itu kan biar duit habis pahala genal didapatkan kayak itu. Nah kita cari itu dalam perjalanan Allah. Nah jadi Datuk Kalampayan tulak ke Makkah, tulak ke Madinah mengaji sampai 35 tahun hanya bulik. Pas bulik ke benua diadakan penyambutan besar-besaran. Pihak kerajaan, rajanya pun berganti dah. Abah angkat Bahari meninggal dah. Nama Haragu Datu Bahari meninggal dah. Berganti dah rajanya. Diadakan penyambutan besar-besaran dari pihak kerajaan. Kenapa? Pihak kerajaan ini tahu ini loh aset Banua. Ini yang akan membuat Banua kita jadi hebat, jadi bermartabat. Ini orangnya. Ya lepas datang dari Mekah disambut dengan hadrah, disambut dengan sambutan yang meriah. Itu karena pemerintah zaman itu memahami ini anak muda yang membawa pacang maulah negara kita, Banua kita berharkat dan bermartabat. Itu makanya bujur-bujur diongkosi, disekolahkan. Karena ini nang pacang meneruskan perjuangan ulama-ulama Bahari. Sampai sidin ke Banua, raja pun paham dengan keadaan. Kada mungkin datu kawa berdakwah lamun kada diunjuki wadah. Raja pun paham, diunjuki tanah, diunjuki. Untuk apa? Untuk datu maulah rumah,
untuk maulah masjid, untuk maulahkan rumah bini-bini sidin, anak-anak sidin. Kampung tersebut ialah sampai sekarang kita mengenal desa dalam pagar. Itu tanah diunjuk lawan datu, gasan datu batajak rumah, gasan anak bini sidin, gasan masjid dan lokasi madrasah ataupun majelis sidin. Tempat sidin berdakwah, itulah kampung dalam pagar. Sepanjangan mulai hulu sampai hilir, anak cucu Datu Kalampayan aja nambah diam sampai hari ini. Sampai hari ini kampung dalam pagar itu adalah kampung marganya anak cucu Datu Kalampayan. Nang dari bini manapun tuh banyak di situ. Akhirnya kan berketurunan di mana-mana, ada yang dikirim kemana-mana. Sumber utamanya dalam pagar. Semuanya dari dalam pagar. Ada yang dikirim ke Marabahan, anak sidin kan, anak apa namanya, cucu sidin. Dari anak sidin Syekh Jamaluddin bisi anak Syekh Abdus Somad Marabahan. Dari situ nurunkan keturunan lagi sampai ada guru Bawai Bahari almarhum. Ada yang dikirim ke daerah Pagatan sana, dikirim ke daerah Pagatan, kemudian berdakwah ke daerah Kaltim dan seterusnya, seperti Syekh Abu Talha Timbau Tenggarong. Ada Syekh Muhammad Arsyad Lamak. Syekh Muhammad Arsyad Lamak dakwahnya memang sekitaran Martapura, tapi beliau waktu hendak menunti kakak ke sana, beliau pun meninggal di Pagatan Tanah Bumbu. Nah, meninggal di situ. Setiap kemana Syekh Muhammad Arsyad Lamak berdakwah, ading sidin mairingi Syekh Sa'duddin Haji Muhammad Thayyib atau yang kita kenal Datu Taniran Kandangan. Kamana-mana kakak berdakwah nih mau empati. Pas sudah kakak kadeda, sidin berdakwah diambili oleh bubuhan Taniran pakai perahu bagiwas ngarannya Bahari oleh pambakal Abah Soleh, melewati Sungai Nagara tambus ke Martapura, dibawalah ke Taniran, diunjuki tanah 10 borongan untuk molah masjid, majelis dan lain-lain. Banyaklah orang mengaji datang ke Taniran, buan hulu sungai, Barabai, Amuntai mengaji Bahari ke Taniran ta. Sampai Datu Taniran bisi bini orang Kandangan seikong, orang Amuntai seikong, bini sidin ta. Nah, nang dari Kandangan menurunkan tuan guru besar di antara yang kita kenal zaman sekarang, yang baru saja meninggal hallnya baru pertama, Tuan Guru Haji Muhammad Ridwan Kapuh, guru Kapuh Kandangan. Nah, itu bini Datu Taniran na orang Kandangan. Nah, orang Amuntai nurunakan keturunan juga. Sampai hari ini bisi keturunan hebat. Anak cucu Datu Taniran nih. Nah, siapa nan terkenal di Amuntai keturunan Datu Taniran? Syekh Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Ridwan Lok Bangkai, guru Lok Bangkai Amuntai. Nah, itu orang-orang hebat beretan. Anak cucu Datu tak dikirim, ada nang Kabalimau, dikirim Kabalimau situ berdakwah sidin. Di Balimau tuh bahari sungai babuhaya, banyak buhayanya sampai memakan ke manusia. Turuni Datu bahari ke sungai, panggil Datu beretaan buhaya tak. Jesiden buhaya nak ada di Sungai Balimau, keluaran ikam beretaan bebaris buhannya. Nah, pada tu jemaah Yawi kami sabuting permintaanku, ikam pilih hendak berdiam di sungai ini tapi jangan lagi memakan lawan manusia, atau keluar dari sungai ini, silahkan. Entahlah apa yang dipilih buhaya, ulun kada tahu. Kemungkinan sampai saat ini kada suah lagi terdengar orang dimakan buhaya di sana, karena buhayanya dimamai sidin. Itu Dato Ahmad Balimau. Dato Ahmad Balimau wayah ini bisi keturunan, jadi ada salah satu ulama besar di Kandangan keturunan sidin, yaitu Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Syairazi Kandangan. Guru Syairazi itu turunan Dato Ahmad Balimau. Kan orang-orang hebat beretaan. Ini kita nih turunan siapa? Ada bubuhan sidin jelas keturunan orang hebat, lah kita turunan siapa? Hah? Turunan ya asal jangan keturunan Abu Jahal aja tah.
Jadi Masya Allah Bubuhan Sidin itu bujur-bujur Masya Allah. Datuk Kalampayan Allah anugerahi anak-anak yang alim, anak-anak yang zuhud, yang tersebar ada di mana-mana, rata-rata jadi pendakwah. Kalau tidak jadi pendakwah, mereka jadi orang yang soleh untuk dirinya, tak dan bisa memberikan manfaat dengan harta yang dimilikinya kepada orang lain. Sugih, banyak tuh nang sugih-sugih. Ada nang jadi bos bos permata tuh ada kehitungan dah. Bos berlian, bos intan, dan maunya macam-macam lah. Apa namanya, keturunan Sidin ini luar biasa benar. Banyak dan beberkat. Nah itu yang kita kehendaki. Kita bisi anak, bisi cucu, banyak beberkat. Bisi anak banyak tapi buntau beritaan. Mengalihi seorang. Nah ini banyak bisi anak tapi beberkat. Nah inilah Datuk Kalampayan. Akhirnya di penghujung umur beliau sakit dan beliau beramanah, apabila aku mati musim banyu dalam, kuburakan aku di Kalampayan. Apabila aku mati musim banyu surut, kuburakan aku di Tungkaran. Tungkaran tuh ngaran desa, lain Tungkaran halaman lain. Tapi pas Datu meninggal itu bulan Syawal. Syawal itu musim kemarau. Musim kemarau. Tapi kenapa Datu dikuburkan di Kalampayan? Mestinya kan musim kada bebanyu di Tungkaran aja menguburakan. Kenapa maka di Kalampayan? Karena sejak malam antara maghrib dan isya malam Selasa Datu meninggal itu hujan kada beampihan. Yang kemudian hujan ini maulah banjir. Sehingga di Tungkaran itu hibak lawan banyu. Nah maka mau kada mau pilihan yang terakhir, karena ini musim banyu, karena ini datangnya banyu, maka Datu pun dibawa ke Kalampayan. Dibawa dari kampung Sidin di dalam pagar, dikuburakan di Kalampayan. Jauh itu. Mulai dalam pagar itu menambus di Akar Begantung dan lain-lain. Terus masuk ke Kalampayan. Lumayan jauh. Dibawalah ke Kalampayan. Akhirnya nama beliau yang masyhur jadinya Datuk Kalampayan. Andai Sidin berkubur di Tungkaran, ya Datuk Tungkaran orang menyambat. Ya andai Sidin berdiam di Sulingan sini, ya Datuk Sulingan. Tapi karena Sidin dimakamkan di Kalampayan, ya masyhurnya Datuk Kalampayan. Itu kisahnya. Bihan nih lagi. Sudah habis juga sudah kisahnya ya Allah. Intinya dari pelajaran yang kita ambil dari manaqib Datu tadi, ada beberapa pelajaran yang bisa kita ambil. Satu, hidup itu jangan kada mengaji, jangan kada nuntut ilmu, kada mungkin kita bahagia tanpa ilmu. Yang kedua, jadikan diri kita, anak kita orang yang beradab. Yang ketiga, doakan selalu anak-anak kita, karena Datuk Kalampayan itu berhasil berkat doa mama abahnya. Nah kita bisi anak kita jangan lupa selalu dan selalu didoakan. Nah siapa tahu ia yang akan menyelamatkan kita di dunia maupun di akhirat. Jadi penyebabnya tuh berkat doa kita. Siapa tahu aja orang bahari untung ada di anak. Nah kita kada tahu tuh, jangan anak disumpahi terus. Anak disumpahi bungol tambuk, kayak ada anak seorang. Mun ulun mae bungol wan tambuk pian mamanya tambuk jarnya. Kan kada ada balasnya lah. Nah, makanya jangan kayak gitu wan anak. Doakan yang terbaik untuk anak-anak kita dan ambil sikap yang tegas menghadapi anak. Jangan loyo, jangan letoy di hadapan anak. Ini hadapan anak maras inya. Bari maras inya. Aku kada tega melihat gara-gara itu anak pian manja. Akhirnya pian dijajaknya. Doakan dan pian tegas dalam bertindak. Mau tuh hidup anak-anak kita tuh bagus gitu. Nah gen sisanya pelajarannya simpulakan seorang. Ulun beritaan menyimpulkan apa? Gen situ gen lah ulun sampaikan berkat Rasulullah, berkat Datuk Kalampayan, mudahan kita berataan hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, panjang umur, sehat afiat, kabul berataan hajat. Bil khusus kepada anak-anak yang hari ini ulang tahun,
Mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat, jadi anak-anak yang soleh solehah, jadi anak-anak yang membawa barokah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tamla'u khazainallahi wa takunu lana lil mu'minina farajan farahan wa surura wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أصفاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيبها من الأرزاق أجزلها من العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم أهل بيتنا وسلم أهل بلدتنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. آمنت بالله